Khojin chip chip ma chu natoh hin kichai a tua hi an kihom in a. Chu ipung jat ta mo. Pung 4, pung 5 makhai la a chu khojin chip chip ho a chu natoh hin kichai a hung kilhung, buh hung kilhung pan pan tua hi. Pung 6 ho hung val ahi tan, an kihom in hanin pung 7 lhing go thim tan. Lel, kilel lheh jong le gamgi kiti hi anopna um hih in, na kitong chol deh a in ahung lhun phat le, hitia hi an ho kihon a, bu kine pan pan ahi e. Natoh khosah dan hi chi ahi bou e. Chi ka meikhu han. Ani a upa. Ka kholau hi chilai a hi kit tan, khatvei hi ka chon lhau ahi tan noi lang jep ma. Tua vang hi anom ta e. Vadung kom chet ahi tan. Tui khaina ho genthei um talou. Chi hi asung lai lai hi meh ho. Ipi ham. Gihna ho. Mi party thum lang kigih ahi in chi vai. Chi khol asung ahi in. Tahi lungthu hi mun thum a kisong ahi in. Chia hi lungthu khat lai in kisong in lai hi. Kong le lheng ho koi in a. Meh ho. Chi vai hi. Lai a hi lungthu khat le kisong kit in. Lungthu khat hi kit in tin. Aban le. Chilai hi. Langa hi lungthu khat um kit in, ko khat langa um kit uve. Abu jang. Hin. Lang hi lampi langa hi. Kichi to va sah langa thing ka sah jiu hi. Lai hi vadung pang diuva khola ka kisem u hi. Anop mama ta e. Masa chu tui lhohna ha in. Ka lui khu u toh ka buh u kigamlhah jep ji chun. Genthei a um thim in. Jongle tu hin. Chilang hi. Lai hi lui khu hi tui thava dung. Anop mama e. Ahi, naosen khat jong um in. Sempu, pi nani ong? Hang? Pi nani ha? O. Ni thei nani ha? Hang, ni thei nani ham? O, na du ama. Jing le na pali ni na nan chopi kit na ni thei na. Cho hi sil ngi gui kisa ni sempu khun, golang pu khun. Lui khu lang hi. Tui thava dung mama hi e chi hi. Lai hi lui khu hi. Chi solar battery lem hi chi. Hichi vadung hi long su su a tui thava dung dam khu ga dam khu. Chi hung hi ahi e, ana lang ahi e vadung hi. Nga jong neo cha cha dimset in alen vang umlou. Lai hi kisil a. Tui hi neh ong kine jing ahi. Don ong kidon jing. Chi hi lai hi khola ahi la na. Anom mama e. Tu chung hi. Natohna mun ho vang chu agamla thei in. Ahinla. Geh mun na, gehna mun le thing le tui mun. Anop jeh hin nom akisa e. Akonna pa chu athupi tapoi. Ahi. Pana hung chi tou thei he. Tohna tham hi. Mun chom chom a kitong hi ji ji hin. An hon di ahi tai.